Og þá síðast en ekki síst vil ég nefna það í sambandi við öryrkja og ellilífeyrisþega að þegar menn koma hingað og tala það að svo og svo mikið gott hafi verið gert við þá upp á síðkastið og kenna síðan síðustu ríkisstjórnum það að hafa gert svo og svo mikla hræðilega hluti, að þá þykir mér alveg þess virði að minna fólk á 120 miljarða króna halla á fjárlögum sem var til staðar. Það skiptir máli, virðulegi forseti. Og stundum þegar háttvirtir þingmenn koma hingað og byrja að skamma síðustu ríkisstjórn, vinstri stjórnina, fyrir það að hafa þurft bölvandi að draga úr allskynsgreiðslum til öryrkja og ellilífeyrisþega, að þá þykir mér að bara hreinlega ekkert sérstaklega heiðarlegt, virðulegi forseti. Við búum ekki við sömu aðstæður gagnvart fjárlögum í dag og við gerðum árið 2009. Þetta er staðreynd, þetta er töluleg staðreynd. 5 ára barn myndi skilja þetta, virðulegi forseti. Þannig að ég get ekki tekið því sem neinu öðru heldur en vísvitandi hugsunarleysi útúrsnúningi þegar fólk lætur eins og það sé hvernig hægt að bera saman aðstæðuna núna og þær voru 2009. Það er fráleitt, það er algjörlega úti á túni og fólk ætti ekki að niðurlega sjálft sig og hið há alþingi með því að láta eins og það sé ekki algjörlega úti á túni. Það er það.